Video chengnani swkang norokno thaisa thaisa kok sawano. Tongmano norok ano subscribe khaiwi taisa unsubscribe ta khlaijadi. Norok subscribe khlai khe khlai tongdi, tamokhe unsubscribe rok khlai ta rwjadi. Hindi hinkhe video chengnani digi thanglaisinai. Khoroksa bwrwi nogo hinkhe samung se khlaiya, mungsa samung khlaina nangya. Phiya khoroksa bo bwkrajwkni nogo thangkha hinkhe ba bwsaini nogo thangkha hinkhe aro jotono ma swrwngmung mano. Bwrwirokni school hinkhe bwkrajwk bwkrani nogo no. Nwng aro bebakno swrwngwi mansinai ba aro nwng jekono no nwng siniya ba khlaina rwngya je samungno aro khlai mansinai. Au, obono o swngcharni raida. Bwrwi borokno bini muchungtwi tongdi, tamo hinkhe bwrwirok bongni muchungtwi tongwi manya. Chwlarok sao, bwrwirok le onekno khusi o tongna hwnwi, onekno happy o tongna hwnwi. Abo haiya bwrwirok, borokni muchungtwi borok tongwi manya. Tamni hindi chwlarok le nijini muchungtwi, nijini uansukgwi tongwi mano. Au, obono o kerongni raida. Bwrwi borokrok nok nukhungni bagwi mangno borok ordek life borokni line o thango. Abo buma buphani nogo phano wngthung, bwsaini nogo phano wngthung. Bwrwi borokrok kabo kwbang, phiya borok tekto mano kom. Phiya chwlarok kabo huijagwi, phiya tekto chwlarokno mangkugo. Kebono nwng bisas khwlaiwi, hai khe ba bono nini best friend hwnwi nwng bono nini khani kok ta sajadi. Tamo hinkhe bobo nwng haino tei khoroksa borokno bisas khwlaiwi nini a kokno sawi ri mano. Dos tala sakao tongma sai kichik kwpla bera nogo phano tongma hamo. Tamo khe nwng aro bwkha santona se mana nangnai. Kebo bai nwng halok bonani swkang nwng bini tongmung chamungno se swkang nai naigradi. Bo kok samani bahai nwng bono sini nagradi. Bwrwi borokno respect rwna swrwngdi. Tamo hinkhe bwrwi borokrok khairok susu, borok nokni nok khiyo, borok nokni pura joto samung khlaio. A samung khlai phano se bwrwi borokrok baksa baksa bwsai bwsa bai sadokjago ba bujago, tokjago, omo hairok nugwi tongo. Omo hairok wngyawi nwng nini logi songno nwng hamjaknani swrwngdi, borokno hamjakdi. Nwng waisa wuisu nini logi songno shopping rok khlai rwnani hwnwi talangdi, tamo hinkhe bwrwirok waisa wuisu shopping borokno khlai rwkheno borok nono teibo hamjaknai. Nwng jora jorao nini logi songni bini je samung tongmani no nwng samung khlai rwdi, hakhe borok nono teibo khamani hamjaknai. Nwng bwsai hinjaknai, nwng nini logi songno nini khani kok joto tongmani nwng nini logi songno share khlai di. Nwng bihik hinjaknai bo nwng nini bwsaino nwng share ma khlainai nini khani kok je tongmani no. Tamo khe obo hai kok sama baino nini logi songbo nono khamani teibo hamjagwi mano, teibo bisas puitu norokni kwrak wngwi thangwi mano. Kebo nono rang puisa tongo hwnwi nono sak nangya, nono naisalajaknai, nwng bai halok bona naiya, abo hai borokno nwng bini bagwi hamya ta naidi. Tamo hinkhe abo hai borokrok, borok salsa ya salsa nini tiki tola phaiwi nini yakung tolao nono birkha ma san painai.